Hallelujah. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi tuni ah a vel le a zaangfahnak a thernak kan hrawmtu kan Bawipa kan biakmi a min thangṭhat si ko seh. Kai lawm tuk. Nihin ah nan sinah ka rak i pumh khawhnak hi nan sinah caan ka rak hman khawh ve nak hi a hmasa bik ah Bawipa thawng a si i pahnihnak ah ka hin nan fale te Children Ministry Camp caah Khrihfabu nih na kan sawmnak thawng si caah lawmhnak tampi ka nei timi zong kha van chim ta ka duh. Kei hi nan sin in kei pulhnak hi a sau ngaingai i kan ngai ngai hna. I ka ruah lo neng in ka rak ngai hna. Zindah CTC ahcun biakinn ka van luh le cang kan kan biakinn rim ka van theih bak ah khan khi a hlan kan rak caan ka rak hmanmi vialte kha a thar in a van chuang ṭhan dih. Rim bak in khan ka ngai ko hna. Hika hin kan nu le pa siseh, kan naute hna siseh, nan mithmai ka hmuh ṭhan tikah hin lawmhnak in khat. Kan fate zong he ni thum chung caan ka hman khawhmi cung kai lawm taktak. I mi fa mah fa ti loin kan fale ti hi cu duh an nung khun ka hmuh fawn hna. An i dawh tong ka hmuh hna. Chimh zong an ngai khun ka thei hna. Le a hlei khun in ka thinlung an caam zong si kho men. Cu pinah kan nu le pa zong nan rawlchuan hi a hlei khun in a ka thawt ko rua ka ti. Ka na chil lo hin ka nu rawlchuan hi ka rak duh tuk tawn i ka nu nang na kut hi cu a thlum bak na thlum tiah ka rak ti tawnmi hi a si. Cu bantuk ni zan zong nan rawl chuan tete ka ei tikah hin kai lunghmuih kho taktak. Hmun dang ka dang kalnak in hika Khrihfabu nan rawl chuan hi a ka thawt bik ko timi zong kha nan conglawmhnak van chim ta ka duh fawn. I nizan ah khan kan naute tete an khan ah khan ka min kha chim in har ngai. Sia siamah vel lian te hna an ka ti. Mi zirong si hna ka ti le ka van ruat ah an mawh bak lo. Kei zong kai zak lo taktak ve. Kum thong nih le kum 20 ah khan Pathian nih atu ka dawt siam man ku he khan a van kan funtom i mah hnu zarh hnih masi zarh thum hnu ah khan ka han biaknak khan caan nan ka thiah ve i bulletin ah khan Pu Vel Lian ai timi ka hmuh tikhan kai ziak lo taktak. Mah hnu hmai kum ah khan nan sinah khan nu bu nih caan nan rak ka thiah i bulletin ka van zoh ṭhan i Sia Vel Lian a van nan van ṭial tikah khan kai ziak lo taktak ve. Rong cu ka hin a min men in sia cu nan ka ti ko na tiin khi nan fa bantuk nan u bantuk nan ṭa bantuk tein khin kai hmuh peng cang nan nau bantuk kai hmuh kai hmuh peng tikah khin kai ziak lo ngai. Sihmanhsehlaw nan ka dawt ruangah tuni ah hin Mino Sunday a si ko nain kan pastor te zong nih tampi Pathian bia chim ning an nei ko nain keimah theng te kha caan na ka hoih caah kai lawm taktak. Bawipa tu thluachuah in pe ko hna seh law cu vial cu kai lawmhnak si ko seh. A donghnak pakhat te si ka hin kan nu le pa siseh unau zong nih keimah siseh ka dawt zong kan rianṭuannak ah thla na kan campiak timi thawngpang ka theih caah hin kai lawm taktak. Nan thlacamnak thawng atu tiang Bawipa nih lam a kan hruai. Kanmah zong nih kan theih caan poah ahcun Khrih kan Khrihfabu hi thla kan in campiak peng ve ko hna. Kan in siaherh peng ko hna. Kan i ton khawh caah kai lawm taktak. Bawipa tu thluachuah kan piak piak ko seh. Tu cu Pathian bia tu ah lut hna selaw Bible ca nan i ken ah khan cun pakhat Johan a ngan panga a hme pali in panga si lai. Pakhat Johan a ngan panga a hme pali in panga si lai. Nan neih lo sual si ah cung zongah ka van kah ko lai. Pakhat Johan a ngan panga a hme pali in panga. Zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Vawlei cu ahodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh. Nihin ah tlangtar bantukin a van bunh ka duhmi cu zumhnak cu teinak a si timi khi tar ka duhmi a si. I a ruang cu aho kan si hmanh ah hin kan nunnak ah hin teinak hmuh duhmi lawng te kan si. Kan rian ah maw kan siang zong ah khin a teimami si kan duh. I tangka lei chawva lei kan kawlnak siseh thil pakhat kan i tinhmi zong ah khan teinak le hlawhtlinnak kha a hmumi si kan duh. I mino pawl zong lente kan i celhnak ah akasa kan kan i celhnak zong ah a pakhatnak si kha kan duh i teinak kha hmuh kan i zuam lengmang. A ngaingai ti cun nu le va zong. bia kan i el zongah hin a hmaanmi kha si kan duh peng. Kan palh ti kan i theih ko zongah khan kan palh ti kha kan duh bak lo. Kan hmaannak te ah kan dir kha kan i duh peng. Cu ho paoh kha tei tu si kha kan duh. I thawngtha pakhat cu Jesuh Khrih nih Khrihfa cu teitu nak hmanh teitu kan si deuh a kan ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atin hi vawlei cung kan tlonlennak ah itala teinak tete kan hmuhmi hi a nuam caan um ko lai, kan i lawmh caan cu um ko lai tein hi vawlei chungah teinak kan hmuhmi te hi cu chikkhat ca men te lawng le khi hmual a ngei lo tukmi teinak ti lawng khan rak si. A ruang cu pakhat Johan a ngan pahnih a hme hlei sui ah zeidah ti ti si ahcun vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang a ti. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in a nung a ti. Caah vawlei lei teinak kan timi oi tampi ah tei tiah kan ruahmi cu hlawhtlin mu sipuai lei maw kan rian ah hlawhtlin khi teinak ah hmuh tiah kan ruah tawn silole siang ṭha ṭha kan kai ah teinak kan hmu tiah kan i ruah tawn rumnak maw minthannak kan hmuh tikah teinak kan hmu tawn i mah pawl cu an ṭha ve ko natein cu hna pawl cu a lo cuahmah mi a hmun lomi ding lawngte kha an rak si. Khuaruahhar tuk a simi cu Cathiang nih zeiti Khrihfa kan sinak ah hin hi vawlei chungah hin teitu si ding lawngin kawh-auhmi kha kan si lo i hi vawlei pi hi a teitu si dingin kawh-auhmi kan si. Van chim ṭhan lai mu. Hi vawlei chungah teitu menmen si dingah kawh-auhmi kan si lo i hi vawlei pi hi teitu si dingin kawh-auhmi kan si. Cu atu ka van relmi ah khan van kir ṭhan selaw Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh a ti. Vawlei lila kha kan tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si tiah a ti. Vawlei a vawlei lila hi a tei khomi kha kan si i cucu ahodah a tei khotu an si? Pathian fa a ti. Mirang caah cun born of God a ti i Pathian in hrinmi hrin ṭhanmi kha teitu kha an si a ti. Zeitindah Pathian in hrinmi hrin ṭhannak kan hmuh khawh lai ti si ahcun lam pakhat lawnglawng a um i cucu zumhnak thawng lawng a si i cucu a Fapa Jesuh Khrih kan zumhnak thawng lawng a si. Vawlei cung tuanbia kan ti hna maw? History, in the history of mankind, no one has ever overcome the world except for Jesus Christ. Vawlei cung mi vialte a thi he an nung he vawlei tuanbia vialte lakah hin vawlei a teimi hi Jesuh Khrih ta ti lo cu ahohmanh an um lo. Vawlei ah hin ralbawi ngan ngan an rak chuak hna. Kan siangkainak ah kan rak cawn tawnmi hna cu Julius Caesar te pawl mu, Napoleon te pawl, Alexander the Great te pawl hi ralbawi, ralkap, hruaitu, hotu, miṭhawng milian ngan an si i he tiah ram kip kha lak an i zuam na tein an la kho thlu bal lo. An i zuamnak ah a thimi lawngte an si. Cun ram ngan hei ti ko sih, miphun ngan kan ti hna maw, tampi vawlei cung ah hin an rak chuak i an rak lo lengmang ṭhan. Rome miphun Rome chan ah Rome cu a rak ngan bikmi an si. Egypt ram zong ram ngan an si. Babylon ram zong ram ngan an si. Mongolian ram cu pawl zong khi ram ngan taktak an si ko lo maw? Cun the British Empire hmanh hi vawleipi kha cul dih le uk dih kha an i tim na tein vawleipi a la kho tu taktak ram hi an um lo i caan zeimawzat a kal hnu ahcun tuanbia menmen ah khan an i cang dih. Vawlei a teitu hi minung pakhat lawng um i cucu Jesuh Khrih lawng a si. I biahalnak ummi cu ya Jesuh cu ram uktu bawi si bal ṭung lo. Jesuh cu ral zong ai do bal ṭung lo tiah biahalnak um kho men. Natein cu bantuk kan ruah khan cun vawlei kan timi ah khan a sullam kha a rak i dang cang. Lei hin pakhat Johan a ngan panga ah vawlei a timi hi hi Kan ke nih kan lamhmi vawlei hi a sawh duhmi si lo. Khatal kan chim cu rili, tiva, thingkung, tlang a umnak hi kan vawleipi Pathian nih a sermi hi a chim duhmi si lo. A ruang cu Pathian nih cun van le vawlei rak ser ah khan hi vawlei a ser ah khan a tha tiah a timi si cang. A tha lomi si lo, a thami si ko. Saram pawl zong an tha. Hi vawlei hi a timi si lo. Cun vawlei a ti tikah hin vawlei chung ummi minung zong kha a chim duhmi si lo. Ruang cu minung cu Pathian nih a muisam keng in sermi kan si. Cu minung hi kan ral zong a si fawn lo. Minung hi kan ral hmanh kha Pathian nih va do u tiah a kan timi a si. Ca vawlei ka ti tikah hin kan lamhmi hmun si lo, vawlei chung ummi minung zong kha an si lo. Cu ti si ahcun vawlei hi zeidah a si ne? Hika vawlei teitu nan si a ti tikah hin zei khi dah zei cungah dah teinak a ngeimi cu kan si ne? Pakhat Johan a ngan pahnih a hme hlei sui ah khan Johan ṭhiamṭhiam nih a timi cu vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang a ti. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in nung lai a ti. I ah van kai van kai thiam mu PowerPoint kha a hme hlei ruk kha van tar ka duh si nan Bible ca van kau ṭhan law PowerPoint hi ka van hrilh sual mu. A hme hlei ruk khan a fiang ngai ko. Kan vawlei a ti tikah khan a hme hlei ruk khan zei cu dah vawlei a si timi te kha ka van tar lo le a hme hlei ruk ah timi cu Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil hna, mi nih phorhlawtnak ah an hnonmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo, vawlei in a rami lawngte an si, a ti. A hme hlei ruk ah khan mu. Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil te hna, mi nih phorhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo tiah a ti. I Efesa ah khatalei kan hmuh khawhmi cu vawlei hi zeidah a si ti si ahcun a muimi chan liannganhnak ti zong in khan leh khawh kha a si. Caah vawlei a ti tikah zeidah a si ti si ahcun Pathian he a kan ṭhentu Pathian sin a ra lomi paoh Pathian a kan dohtertu maw Pathian he a kan ralchanhtu sual muihnak huham kha vawlei tiah Cathiang cun a sawh duhmi kha a si. Hi cu vawleipi cu a tei khomi zong kan si. Hi, hi thil pathum hi, ai kan ka rak chiah ko he, sorry. Hi thil pathum hi vawlei cung mi vialte nih kan tonmi ral pathum an rak si lengmang. Tukforhnak amru hei ti ko seh, Laiholh in kan van thin maw? Amru a kil pathum hei ti ko seh. Cu hin hi thil pathum nih hin a kan tukforh lengmang le a kan doh lengmang mi thil pathum kha an rak si. A pakhatnak ah cun pumsa duhnak a ti, lust of the flesh. A pahnihnak cu mi nih zoh an duhmi hna tiah a ti, lust of the eyes. A pathumnak cu mi nih phorhlawtnak ah an hmanmi hna tiah a ti i Mirang ca cun pride of life tiah a ti. I mi hi hi thil pathum hi Adam le Eve chan in atu tiang kan tonmi tukforhnak kha a si. Kan theih bantukin Eve kha Satan pa nih a rak tukforh lio ah khan Zeidah a hmuh ti si ahcun nu nih cun thingkung cu mithla ngai a si i a thei cu mithi ngai a si kha a hmuh tikah a fimmi si cu zeitluk in dah a nuamh hnga ti kha a ruat. Cucaah a thei cu a lawh i a ei. Cun a va zong kha tlawmpal a pek ve i a ei ve tiah a ti. Hika khan kan ral pathum kha kan hmuh khawh ṭhiamṭhiam. Mithla ngai a si ti khan Mirang ca cun good for food a ti. A taksa diriamhnak caah khan a ṭha ngai tiah a hmuh a ti. Mithi ngai ti ahcun mu Mit nih zoh a duhmi ti hna kan timi kha mit thih ngai timi lust of the eyes kha kan hmuh khawh. Ca pathumnak ah a fimi si zeitluk dah a nuamh hnga timi kha mi nih an i phorhlawt pimi te hna timi kha ka khan a van sawh fawn. Hi cu nihin caan ah hin kan tonmi tukforhnak kha rak si peng. Cucaah khan Johan ṭhiamṭhiam nih ralrinnak a kan pekmi cu vawlei hi siseh a chung thilri si hna seh tlaihchan hna hlah u a kan ti. Vawlei hi na tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha na chungah um lo a kan ti. Ralrinnak bak kan pek. Vawlei hi i tlaihchan hlah u. Ang cu pa sin a rami si lo, Pathian sin rami si lo, Satan sin lawng te rami si. Hi thil pathum hi kan ton lengmang mi a si. A pakhatnak ah pumsa duhnak. Pumsa duhnak ti tikah hin hi kan taksa hi a chim thengmi kha si lo mu. Hi taksa ka ti tikah kan vun le kan ruh le kan mit le kan sam kha a chim duhmi si lo i taksa duhnak a ti tikah hin kan minung hring kan maw kan minung hlun sinak Adam ci sual tuah duhnak a um pengmi kha pumsa duhnak ti si. Hi Pathian dawtnak thawngin thlarau in hrin ṭhan kan rak si ko nain Adam sinak kan rak neihnak kha rak tlau thlu bal lo. Hi Adam sinak nih khan cun hi taksa diriam lawng te kha a rak duh lengmang. Hi Galati a ngan panga a hme hlei ko ah a timi cu minung sining nih minung sining nih mirang ta cun the flesh a ti i tuah a duh tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, ai dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna le doih le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i hnahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an ruat, an i ṭhen, zir an i ngeih, zu an ri, an au an khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna. Hmasa ralrin bia kan rak in chimh cang hna bantuk khan atu ah kan chimh ṭhan hna. Cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo tiah a ti. Johan nih ralrinnak a kan pekmi kha i ralrin awk tlak taktak a si. I hi thil sualnak kan tuah ruangah hell kan tlai lai maw ti biahalnak si khan cun Thawngtha chim pakhat nih a ti tawnmi cu pakhat bia rak hal i ka hi zu ka ding pang i zu ka din ruangah hell ka tlai lai maw tiah khan bia rak hal. I thawngtha chim pa nih a lehmi ko ngaimi cu a zu na din ruangah cun hell cu na tla lai lo e te. Natein zu a dingmi hna hi hell lei a panh tawnmi an si tawn e a ti. Hell a panh tawnmi hi zu a ri tawnmi an si e tiah a ti. A chim duhmi cu kan tuahsernak in ahohmanh hi vanram ah kan kai lai lo. Kan tuahsernak a ṭhat pek, a chiat pek, Pathian hmai ah cun kan tuahsernak a ṭhami zong hi puanchiat tlek bantuk a si. I zeitluk in kan tuahsernak a chiat zong ah khan a vel nih a khuh khawh lomi zeihmanh um lo. Zei nih dah a kan thleidan lai ti si ahcun kan zumhnak kha si. Natin cu zumhnak a nungmi kan neih si ah khan cun cu zumhnak a nungmi nih cun thil ṭha tuah duhnak lei ah a kan hruai cang lai. Dinfelnak lei ah a kan hruai cang lai. A sual thurhnawm lei ah a kan kalpi kho ti lo. Cakhan khika hin Johan nih a timi cu kha i zoh tuah u. Vawlei hi nan tlaihchan pang rih maw? Vawlei hi nan daw taktak maw? Vawlei hi nan dawt i vawlei hi nan tlaihchan pang rih ko si ahcun Pathian dawtnak hi nan chung ah um lo si kho men. Pathian dawtnak hi nan hngal tak lo si kho men. Asilole Pathian dawt an hngalh ko men tiin hi vawlei nuamhnak hi vawlei thilri nih na nunnak an lak tikah Pathian lawmhnak kha a dik a dik hei ti ko seh. It chokes it out. Ca i ralring u a kan ti. A kal ko cu a pahnihnak zong mi nih zoh an duhmi te hna lust of the eyes. Mi hi mitthitnak tiin leh khawh zong si. Hi ka hin vawlei nih an neihmi paoh kha neih duh ve mu. An hrukmi paoh kha hruk duh ve, an mawngmi paoh mawngh duh ve, inn an cawkmi paoh phunsang kha cawk duh ve. TV kan zohmi atu chan cu TV zong kan zoh tuk ti lo e. Kan phone i kan kau i hawi dang nih an neihmi paoh kha neih duh ve. An bag bemi paoh kha bei duh ve. Pathumnak ah mi nih phorhlawtnak an hmanmi thil te hna. Khatalei chim duhmi cu zei ah dah man man a ka ngeihter tiah nai ruahmi ka zeidah an si? Fimnak maw si? Muidawhnak maw si? Ṭhawnnak maw si? Zeidah nai phorhlawtpimi a si? Zeidah dirhmun a ka pek tiah nai ruahmi kha an si. Hi hna pathum ka tlaihchan hna hlah u law tiah khan Johan nih cun ralrinnak a kan pek. Ang cu zeiruangah Pathian sin a rami si lo. Sualnak maw Satan pa sin a rami lawng te a si an ti. Hi thil pathum nih hin nifatin te hei tuak ko law zeidah atu lio ah tukforhnak te na herh bikmi si. Hi na pathum ah hin pakhat paoh cu ai tel lai. Hi hna pathum hi tukforhnak hrampi pathum an rak si lengmang. Hi pathum nih hin Adam le Eve chan in nihin ni tiang minung vialte a kan tukforhmi kha a si. Hi, hi raldohnak ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha a luat hlei ve lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha hi pathum thengmang tein khan Satan pa nih a rak tukforh. Cucu fiang tein Matthai ngan pali ah khan kan hmuh khawh i Jesuh nih tukforhnak a in tikah khan thil vei thum in Satan pa nih a tukforh. Si ko lo maw? A pakhatnak cu a pumsa duhnak in a rak tukforh i zin a rak tukforh ti si ahcun hi lung hi changreu ah thlang thlang serca thlang ca tiah khan a ti. A taksa diripnak kha a khan a tukforh. Ni sawm ni ro ta khan a rawl tam tuk cang. Ca hi chang hi chang hi ei ko ca tiah khan a tukforh. A pahnihnak ah mitthihnak in a tukforh i tlangpar ah khan a kaipi i vawlei a rumnak vialte vawlei ai dawhnak vialte kha a piah i ka hmai khup na bil ahcun kan pek dih lai tiah a ti mu. Mitthihnak kha a tukforh ṭhan. Cun a pathumnak ah Pathian fa na si ko ah hin cun tiin khan mu Pathian fa na si ko ah hin cun tiin khan Pathian kha a hnaksak sakter tim. Jesuh cu Pathian fa si ko cu. Pathian fa na si ko ahcun prove it. Amah khan langhter ca tiin khan a sinak ah khan i phorhlawt ti khan a tukforh ṭhan. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin kan tonmi vialte hi a rak ton dih ve. Natin hi vialte hi Pathian bia in a tei dih hna i an cu Pathian bia cu a zumhnak thawng kha a tei fawn. Chimdun cu Pathian bia kha tin ai tlaih sawsawh lo i a teimi kha si lo i Pathian nih zeidah a chim timi kha a zumhnak thawng in a tei. Cutikah kan Pathian cu kan Jesuh cu sualnak nih a tei kho lo. I Hebrew a ngan pali a hme hlei nga zeidah ti ti si ahcun kan mit he maw deuh le kan mit mar ta la le kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan tonmi ti kha a ton ve ko. Sihmanhsehlaw sual tukforhnak nih kan Bawipa cu tei kho lo. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei a teitu taktak a rak si. Vawlei a teitu cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi si. Vawlei cungah hin ahohmanh nih vawlei ka tei tiah a chimmi an um rih lo. Vawlei ka tei a timi hi zei history book zei tuanbia hmanh ah nan hmu bal lai lo. Nan va hmu hmanh ah amah khan an nei lai lo. Evidence a tak in langhternak an nei lai lo. Vawlei ka tei tiah a chim le a phuangmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng si i a tei taktak tu cu amah lawnglawng a si. Johan a ngan 16 a hme pathum ah 33 ah timi cu nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ti hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim bangin a tuah taktak. Vawlei cu a tei taktak. A tei taktak. A zultu hna le zapi mibu nih Jesuh Khrih nih teinak a hmuh te dingmi cu Rome cozah kha a lak te lai ti kha anih cun mah kha teinak ah an rak ruah. Natin kan kan Bawipa Jesuh mah nakin a ṭhawng deuhmi sual ṭhawnnak tu kha a rak kan teipiak. Hi cu sual ṭhawnnak a teinak thawngin cun u le nau hna, ka nu le pa hna, nang le kei cu thihnak in luatnak kha kan hmu kho cu. Ruang cu Jesuh Khrih kha zakhat zakhat sualnak tuah lomi a dingmi a sinak thawng dawn nang le keimah caah zakhat zakhat a tlingmi raithawinak a si khawhnak si cu. Hi cu raithawinak a tlingnak thawng khan nang le kei kha zumhnak thawngin a tlingmi ah cohlan kan rak si ve. Cucaah pakhat Johan a ngan panga ah Jesuh Khrih a zummi cu hi vawlei teitu a si a ti tikah hi vawlei sualnak zong a tei khomi kan si i hi vawlei sualnak nih a chuahpimi thihnak zong kha a tei khomi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun hi vawlei tukforhnak a kan teipiak lawng si loin hi vawlei harnak buaibainak zong kha a kan teipiak dih i ṭih hlah u, kan umpi ko hna lai tiah bia zong a kan kamh fawn. Cucaah Jesuh Khrih a zummi i Jesuh Khrih chungah nunnak thar a neimi cu hi vawlei a tei khomi kan si. Ulon na sualnak nih khan an tlai peng a hau lo. Kan Bawipa Pathian nih cun sual dantatnak in luatnak a kan pek lawng si loin sual ṭhawnnak zong in luatnak a kan petu a si. Hi vawlei cungah cun sualnak hi cu kan i pai peng ko lai, kan i do peng ko lai. Sihmanhsehlaw cu chungah hin teitu kha kan si kho. Cucu Pathian biakamnak a si. Amah hrin, amah in hrinmi a simi paoh, amah a zummi paoh cu hi vawlei a teitu an si tiah Bawipa nih a kan ti. Cucaah na nunnak ah teinak hmuh na duh maw? Na nunnak ah teitu si na duh maw? Teinak tawhfung cu zeidah a si? Zumhnak a si. Zumhnak hi teinak a si. Zumhnak hi teinak a si. Na zumh ahcun na tei hrimhrim lai. Na zumh ahcun thihnak na tei lai. Thihnak nih ṭhawnnak a nei lai lo na nunnak ah. Na zumh ahcun na tei khawh lomi sualnak kha Bawipa nih an teipiak lai. Nangmah thazaang in cun a ngah hrimhrim lo. A sualnak cu thlarau thil si caah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak lo cun tei khawhmi a si lo. Zumhnak lawnglawng in tei khawh a si. Zumhnak hi tawhfung a si i zumhnak hi teinak a si. Hi ngai ti cun caan nih a ka pek lo si. Mu Hebrew a ngan 11 kha nan theih cio ko lai. Zumhnak ah kan pa le te, zumhnak ah kan nu le te kha zei ah dah Bawipa nih a thangṭhat hna, a conglawmh hna ti si ahcun zumhnak an neihmi ruangah khan si. Hebrew ngan 11 kan rel si ahcun zumhnak in, zumhnak in, zumhnak in, zumhnak in ti lawng te kha si. Kain le Abel kha raithawinak Pathian sinah an rak chuahpi i zeiruangdah Pathian nih Abel raithawinak kha a cohlan i Kain raithawinak kha a cohlan lo. Fiang tein a ti ko ta Hebrew ngan 11 a hme pali. Zumhnak thawngin amah cu Pathian nih miding ah a cohlan a ti. Zumhnak a si. Noah zong kha Pathian nih zeiruang dah a khamh? A dinfel tuk ruang a si maw? Si lo. A zumhnak thawn a si. Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngeihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu kha zumhnak a si a ti. A mak tuk cu. Khatalei kan chim cun zeiruang dah Abraham nih khan a hngalh bal lomi, a theih bal lomi ram ah ralṭha tein a kalter ngam. Hi tuchan ahcun Bawipa nih khin ramdang ah va kal ti seh law kan i har kho men, kan har tuk lai lo. A ruang cu tuchan cu Google Map zong kan nei cu si lo maw? GPS zong kan nei i a lam tal kan theih cu a ram tal kha zeidah zei bantuk ram dah a si ti rel cia awk kan nei. Kan kal pah zong ah khan hotel hmanh kan riak kho la. Si ko lo maw? Mo kan mah tin kal kho man la Uber ma kan hlan khawh la. Tuchan cu a va har tuk hna lo. Hei tawk lo Abraham chan cu pung zong nei hna maw ka ti. A theih bal lomi ram, a theih bal lomi miphun, an ei bal lomi hmunhma va kal a ti ko i Bawipa nih kha theng kha theng zong tiah a sawh piak lo. Va kal tiah a ti ko i zeiruang dah Abraham nih cuticun nawl a ngeih khawh? A zumhnak thawn a si. Zumhnak nih khan nawlngeihnak a chuahter. A ngaingai ti cun Adam le Eve kha zeiruang dah Pathian nawl an rak ngeih lo? Zeiruang dah minung vialte chiatser kan rak si? An rak zumh lo ruang a si ko. Nawl an rak ngeih hlan, nawl an rak ngeih lo hlan ah khan zumhnak tu kha an rak thlau hmasa. Rak zum hna selaw Pathian nawl khan rak ngai ko hna. An zumh lo ruangah khan nawl an ngeih lo i vawleicung vialte chiatsernak kan tonnak a si. Rak zum hna selaw teitu an rak si hna. Hebrew 11 ah hin zumhnak lawng te si. A hme 34 in 35 A tawinak te ka van vial tai lai mu. Ka chim lengmang ko rih hnga maw te. Gideon te hna, Barak te hna, Samson te hna, Jephthah te hna, David te hna, Samuel te hna le prophet hna kong chim awk tampi a um ko nain chimnak caan ka ngei ti lo te. Zumhnak in ram nganpipi kha an tuk hna i an tei hna. A dingmi thil kha an tuah i Pathian nih bia a kamhmi hna kha an hmuh. Chiandeihka kha an phih hna. Mei ṭihnung kha an hmih i vainam thahnak in an luat. Annih cu an rak der, sihmanhsehlaw miṭhawng ah an cang. Raltuknak hmun ah khan a ṭhawngmi an si. Ramdangmi ralkap kha an tei hna. Zumhnak in nu hna cu an mithi kha nun ṭhanterpiak an si, a ti. Hallelujah. A hme 30 ko ah te hi mi vialte hna hi an zumhnak ruangah zeitluk in dah thangṭhat awk an tlak a ti. Zeitluk dah an fel ruangah ti lo, zeitluk ruangah an thiam ruangah ti lo, an ṭhawn ruangah ti lo, an zumhnak kha Bawipa nih cun zumhmi cu si. Vawlei cu anmah te cu an tei kho lo cu ta. An zumhnak thawngin Bawipa nih a teipiak dih hna cu ta. Israel mi hna nih zeitindah Jericho vanpang lianngan cu an, an chilh khawh lai? Zeitindah ralkap a si bal lomi sal a rak si pengmi hna nih cun zeitindah mah tluk khua nganpi le ralkap ṭhawng in a khatmi Jericho khua cu an tei khawh lai? An tei kho lo. Pathian nih a chimhmi hna an zumhnak thawng in pei Bawipa nih pei teipinnak a pek ko hna cu. Zumhnak hi teinak a si. Zumhnak kan pa te vialte hi teinak an hmuhnak cu anmah anmah ah si lo ee kan Pathian an zumhnak a rak si ko ee. Ca unau hna sualnak chungah hin teinak hmuh na duh maw? Na duh ahcun kan Pathian hi nai nuamhpimi thil nakin a let in a sunglawi deuh, a let in lawmhpi awk tlak a si deuh timi kha zum. Cun Pathian nih na tuahmi sualnak hi a huat tuk, a fih tuk ti kha zum. Teinak na hmu lai. Oi tampi cu mah kan philh lengmang tawn cu. O kan philh lo hmanh ah khan kan zum taktak lo cu. A si tak hnga maw timi nih khan kan lam a kan pialter lengmang. Pathian hi a ka hmu tak hnga maw timi nih khan sualnak ah a kan luhter lengmang. Nizan zong ka naute ka cawnpiak hna cu Pathian a sinak hi kan theih tuk natein kan rak zum taktak lo cu. Zeidang pi theih tampi ka theih hau lo. Pathian a sinak ti hmanh hi zakhat zakhat kan zumh ahhin cun sualnak hi kan rak thei kho tuk hna. I tahchunhnak ka lakpiakmi hna cu Joseph kha zoh hmanh u law ka ti. Mah tluk in Prof, Potiphar nupi ai dawh tukmi nu nih a lemsawi ah khan zindah Joseph nih tukforhnak kha a tei khawh. A ruang cu a Pathian kha ahodah a si timi kha zakhat a zakhat a hngalh i a zumh caah a si. A Pathian cu ahodah a si? Zeizong vialte a hmutu Pathian a si ti kha a zumh. Zeizong vialte a hngaltu Pathian si kha a zumh tikah zeitindah a leh? Hi thil sual hi, hi thil ṭhalo hi zeitindah ka Pathian hmai ah ka tuah khawh lai tiah a ti. A zumhnak nih dawh sual tukforhnak kha a teipiak cu. Zeidah a zumh? Pathian cu zeizong vialte a hmutu a si ti a sinak te pakhat te a zumhmi nih khan teinak a pek ko cu. Thil tampi theih hau lo. Pathian bia ka khat in na zumhmi hin tampi teinak an pek lai. A ruang cun a ṭhawnnak hi nangmah cungah a si lo. Pathian bia cungah khan a rak si. Unau hna sual phuhrunnak ah teinak nei na duh maw? A cu cu sual kan i phuhrunnak nih hin a kan nenh tuk i Pathian hmai cu chim hlah, midang hmai khi kan khap tawn hna lo. Zei sualnak na tuah zong an in thei lomi pi khi an hmai khi kan khap tawn hna lo cu. A ruang cu sual phuhrunnak nih khan a rak kan nenh tuk tawn. Natin Pathian ti hiang kha zum law Khrih he ai pehtlaimi Khrih chungah ummi cu, cu caah cun sual phawtnak a um ti lo timi kha zum. Na sualnak nai phuan ahcun Pathian cu na sualnak ngaihthiam dingah le na ṭhatlonak vialte thianhpiak dingah zumh awk tlak le a dingmi a si timi bia kha zum. Na sual thilrit kha Bawipa nih an chanhpiak duh kha zum. Nangmah nih phur ti hlah. Jesuh nih kan phurhpiak cang an ti. A dih cang, ai lim cangmi a si. Vailamtahnak na sualnak vialte kha an phurhpiak dih cang. Mah kha zum. Satan pa nih nang cu misual tuk an ti zongah khan No, kei cu Pathian fa ka si ti na ti lai. Zumhnak in na dir lai. Nangmah nih hei tin thil ṭha na tuahnak le na felnak nih khan na sualnak kha na khuhter ahcun a khup kho lai lo. Na sualnak cu a tam tuk. Na sualnak an maimilh kho piaktu, an thianh piak khotu cu Pathian vel lawnglawng kha a si. Pathian ngaihthiamnak lawng kha a si. Cun zei na co lai? A bia zumhnak thawng na co lai. Unau hna kha a zawmi nan um maw? Pumsa a fakmi nan um maw? Zumhnak in damnak na hmu lai. A hmavual thawngin damter kan si timi kha zum ca. Bawipa nih an damter khawh cu kan sibawi ngan bik a si lo maw? Sibawi hna fimnak a petu cu Pathian a si lo maw? Sibawi hna an pahrang a petu cu kan Pathian a si lo maw? Norway kan hnu kum ah khan Pathian nih kalnak caan ṭha kan pek i cu ahcun ka tuing kuai kan ti hna maw? Lai holh cun tuing kuai ka thiam lo le ka holh tu van hlan ko ning law ka chung ka chung he si ko i ka far ani kha medical school a dih i sibawi a ṭuan. An sinah khan caan kan va hmang i keimah le ka dawt khan ah khan a kan luhpi ah thlacam kan ca kho hna maw kan ti le oh rak kan ca kho ca ka ti. A timi cu ka thinlung hin ka rian hi kaltak i Pathian rian ṭuan ka duh ee tiah a ti. Le kan khuaruahhar ngai. A ruang cu Norway lakah khin amah kha sibawi hmasa bik bak si Laimi ahcun a rian zong ṭha tuk cu. Ya mu cu mah tluk rian ṭha na hmuhmi cu sau zong na ṭuan manh ṭung lo. Sibawi cu kal na duh tiah khan kan ti. A timi cu sibawi nih hin anih cu a nung lai, hi a din ahcun a dam lai kan timi hna hi an thi ko ee a ti. Cu a anih cu a si kho ti bak lo, a thi lai kan timi zong hi an rak nung ko ee tiah a ti. Sibawi hi zeihmanh kan rak hngalh lo zia kai fiang lo ee a ti. Nunnak damnak a petu tak hi cu Pathian pe rak si ko hi kai fiang ee a ti. Pathian caah hin upa pek ka duh ko ee a ti. Kan Pathian cu a kan damtertu Pathian a si. Nai ah khan kan tlang thlacamnak tu hi ka dawt hi thlacamnak tlang ah Texas ah kan um i kan Laimi tampi Bawipa thawngin an rak ra kho. Ni thum maw, ni sarih maw, zarh khat maw, zarh hnih maw, a cheu cu ni 40 tiang zong kha rawl ulmi tete an um. I tukum ah khan kan naupa pakhat South Carolina in si rua ka ti, thlacamnak tlangrat kha a rak i tim peng. I a poinak cu a rat lai ni thum hrawng ah khan bawlung a rak chuih. Bawlung a rak chuih i fak ngaingai rak i khawng. Fak ngai khawng a rannak in emergency ah khan an va luhpi. Emergency ah an luhpi tikah mah hi sibawi te nih x-ray an tuahmi cu si. A liang ruh kha kiak. I tlawmpal van thlop hnu ah khan cu kan naupa nih cun sibawipa kha a ti, ah hi nu ni thum ah hin khualtlawng ding ka si le zeitindah a si hna tiah khan a ti. Sibawipa nih timi cu that's a very stupid idea ti. Ah mah ka cu hruh bia si ti. Hi nai khawmi a fak tuk le a dam hnga ding ah hin a tlawm bik thla thum a rau lai te. Mah man ahcun ai tei chia lo te khi tha tin ai pe than lai maw? Cucaah tha tin ai pe than lo khan cun operation kan tuah hau te lai e. Cucaah khoika hmanh kal hlah i din ko tiah khan a ti. Inn a lawi tikah khan a nu le pa zong nih khan ah ka fapa mi cu Bawipa nih kal hlah tiah an tinak si ko lai, hmelchunhnak an pek si ko lai, na dam lo tikah ruahnak ahcun na va kal te lai tiah khan a ti. A thinlung ah khan Pathian he i pehtlaih ding, Pathian sin thlacam ding kha khi cu tin piin a rak i khiah cangmi, a rak i timh cangmi caah khan thlacam tak hnu cu ah si kho bak lo, ka Bawipa ka fuh ko lai ti i vanlawng in a rak zuah i kan tlang ah cu a rak phan. A rak phanh ahcun tete hin a rak i tuam ko, a rak i bei ko. I mah lio ah khan kan ni thlacamnak tlang ah khan kan ni khi a phunphun nun kan cawng i mah lio ah khan Bawipa nih a kan fialmi pakhat um cu Bible ca kha tampi kan thinlung ah kan khumh ding caah khan nan tial lai ah kan ti. Ca Bible ca kha caang khat khi voi 30 kan tial, i nikhat ah caang thum kan tial i voi 90 kan tial. Tlangrami paoh kha tuah dih an si. Pastor pawl zong kan tuahter ko hna. Ngakchia zong kan tuahter ko hna i aho paoh kha mu Pathian bia kha a si ko caah khan kan tuahter hna i cu kan naupa phak tikah khan kan tlang sining kong kan van chimh khan ah kei cu ka tuah kho lo a ti colh. Ah ka tak ka ti ka van zaangfah dengmang. Na ti. Ah, a ngah bak lo. Na um chung ahcun Pathian bia bak hi na tial hau ko. I zuam ko ka te. Na orhlei tial kho, orhlei ai kho mi si le. Na orhlei tial kho lo, na kehlei khan tial ko law, i zuam ko law ka te. Na tial kho thlu lo man ah khan na tial kho zatawk te cu tial ko law. Nawl ngai ko tiah han ka te. Cu ti si ahcun uvel kai zuam ne la te. A thaizing cu ai van i thok i a van tial i ai harh ngai te. Ka van tial zong ka kut ka ban zong a fak tuk te, ka liang ka fak tuk te. Natin ka van tial deuh, ka van tial deuh i ka ban fahmi kha a lo deuh te. A thaizing an hin ah khan a van tial than. A thok ah a van fak than. A donghnak lisang pa khan a van dam deuh lengmang than. An i thumnak ah cutin cun a van tuah than i khuaruahhar tuk a simi cu an i thumnak ah Bawipa nih damnak a pek. Amah le mah zong ai zum lo. A liang kha tihin a van cawi, tikhin a van ti, tikhin a van ti, tikhin a van ti le pakhat man a fak ti lo. I a puan ai hruk mi cu ai phoi. La tu khi mi khi kan tlak a ti ti a khannak lio i a hman ka thlak mi te khi si. Sibawi te nih thla thum a rau lai timi cu kan Bawipa Pathian nih ni thum ah a damter. Bawipa min that si ko seh. Kan Pathian hi a nungmi Pathian a si. Biakam hlun lawng ah a cawlcangmi Pathian si lo. Nihin caan zongah a cawlcangmi Pathian a si. Zum law damnak kan hmu ko lai. Unau na harnak chungah atu hi nan buai tuk maw? Buaibainak nih an nanh tuk maw? Cathiang nih ṭih hlah kan umpi ko timi kha zum ca. A muimi hornak kong chungah kan kalpi lai ṭih hlah timi kha zum ca. Zeidah na thinphan? Zeidah na retheih? Kan le Pathian a can ahcun hodah kan doh khawh lai? Kan Pathian nih a ngan tuk a lian ngan tuk zeimah a tuah khawh lomi um lo ti kha zum ca. Na buaibainak cu a caah cun a fa tukmi te a si. Zeizong vialte cungah nawl ngeitu a si kha zum law na na hmai na hmai piahtana vialte hi na tehte khan ah na cang dih te lai. Thihnak cungah teinak hmuh na duh maw? Jesuh Khrih cu nunnak le thawhṭhannak a si ti kha zum. Na pum cu ruak ai cang ko hmanhsehlaw na thlarau cu Bawipa nih a thawhter ṭhan te lai. Nangmah aiawh ah na sualnak phurh in vailamtahnak ah a thihnak thawngin nunnak an petu Bawipa Jesuh Khrih zum. Cu tikah caan dongh bik ah minung vialte hi ṭhen kan si tikah nunnak cauk chungah um ve mi na si ve lai. Nan tuak bal maw? Hi vawlei cung mi vialte hi kan i ṭhennak hi kan vun yong zong si lo, kan rian zong si lo, kan ram kan ratnak zong si lo. Minung vialte a kan thleidang te tu ding hi kan zumhnak si te lai. A zummi paoh cu vancung pennak an co lai i a zum lomi paoh cu hell ram an tla lai. Hika kan biakinn chung zong hin tuni ah minung tampi kan chuak. Kan ṭhutnak dirhmun cu atu cu ai khat dih, ai lo dih ko. Sihmanhsehlaw zei nih dah a kan thleidan te lai ti si ahcun zumhnak taktak a neimi le zumhnak a nei lomi nih khan a kan thleidan, a kan then te ko lai. Nu le pa hna Pathian bia hi nan theihmi tam tuk taktak cang. Kan hnu zarh zong, zarh chin zong kan sia Zathio zong nih zarhkhat chung khamhnak thawngṭha an chimh hna. A ka theih cang, ka theih cang tiah nan ti sual maw? Theih tuk i zumh lu hi rak fawi te aw. Thluak ah khah tuk i thinlung ah pehtlaihnak rak um lu kha rak fawi tuk. Tihnung na tak. Pharisee mi zong a si ko cu ta. Ca unau hna, zeidah teitu dirhmun ah a kan chiah lai? Zeidah hi vawlei cungah hawi dang he a kan thleidan lai ti si ahcun kan zumhnak a si lai. Si, cun zumhnak timi hi voikhat ca lawng a si lo cu. Oi tampi cu zumhnak hi khamhnak ca te lawng ah khan kan herh rua kan ti i Pathian nih a ka khamh ti kan hngalh hnu kan cun a dang a tangmi paoh hi vawlei nunnak tangmi paoh cu keimah tuahsernak in ka cawlcangh hal tiah kan ruah lengmang. Satan hlannak lawng te rak si. Khamhnak an hmuhtertu zumhnak lila kha van na phak hlan tiang lam an hruaitu a si lai. Curuangah Cathiang nih Habakkuk a ngan pahnih a hme pali timi cu a dingmi cu zumh awk tlak a sinak thawng a nung lai a ti. A zumhnak in a nung lai ti. A zumhnak in a nung lai ti tikah a zumhnak thawngin thihnak in thawhter a si lai ti zong kha kam khat le a si i khatalei ah zumhnak in a nung lai a ti tikah a nun chung vialte kha zumhnak in kar a hlangmi a si lai tinak zong kha si. Zumhnak in a nung dingmi kan si. Rome ngan pakhat a hlei hlei timi cu thawngtha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he a remmi cu an nung lai a ti. Bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawngin a si a ti. Ca Khrihfa kan nun vialte hi zumhnak nun a si awk a si. Zumhnak in khamhnak kan hmu. Maw? Min hmu si loin zumhnak in a kal dingmi kan si. Zumhnak in thla a cammi kan si a herh. Zumhnak in a intuarmi si kan herh. Zumhnak in Pathian a biami kan si a herh. Zumhnak in mi a dawmi, zumhnak in ai pumpemi, zumhnak in nawl a ngaimi kha kan si a herh. A ruang cu Cathiang nih zeite ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lung ton khawh a si lo a ti. Zumhnak ai tel lomi tuahsernak cu puanchia tlek menmen a si ko. Pathian nih a cohlanmi nawlngeihnak cu zumhnak na rami nawlngeihnak lawng kha si. Zumhnak hi rian kan ṭuan a hau, zumhnak hi thawngṭha kan chim a hau, zumhnak hi ministry kan hruai hau, zumhnak in innchungkhar kan hruai hna, zumhnak, zumhnak lawngte si. Khrihfa na nunnak itila Khrihfa na sinak hmelchunhnak cu na zumhnak kha si ko. Zumhnak hi a rak biapi tak. Zumhnak thawngin thiamcoternak kan hmu. Zumhnak thawngin zungzal nunnak kan hmu. Zumhnak thawngin Pathian umnak chungah ṭih lo tein hnangam tein luh khawhnak kan hmu. Zumhnak thawngin kan thlacamnak kha lehpiaknak kan hmu. Zumhnak cu teinak a si. A donghnak ah van lai i zeicahtiah Pathian fa a simi paohpaoh nih cun vawlei kha a te khawh a ti. Vawlei kan te khawhnak cu kan zumhnak hi a si. Vawlei cu ahodah a te kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an te khawh. Ca unau hna, atu Hebrew ngan 11 a hme pahnih kan tlangtar si. Hebrew ngan 11 ah khan zumhnak lawng te a chimmi si. Zeitindah Jesuh cu fek tein kan i zoh khawh lai? Zumhnak lawng na si. Zumhnak in Jesuh kha fek tein kan zoh tikah cun hi vawlei pi a teitu kan si kho lai. Zumhnak na bau doh sual maw? Na bau doh sual ahcun Jesuh a zultu hna nih thla an cam bantukin Bawipa kan zumhnak in nganter dawh ko tiah thla cam hna usih. Bawipa kan zumhnak in ṭhanter dawh ko tiah thla cam hna usih. Zumhnak na neih tikah cun vawlei na tei lai. Bawipa nih thluachuahnak an pe piak ko seh.